Feasgar math. Good afternoon. 'S e Jason an t-ainm a th' orm. It's Jason, that is the name on me. My name is Jason. 'S e Jason an t-ainm a th' orm. Glè mhath. All right, today, let's work with three incredibly useful little words in Gaelic. You will see them all the time, and using them will help you express yourself more clearly. So let's get started here. First, let's figure out what they mean and hear them a bit, and then let's make up a little story to remember them better. All right, our first one. Air. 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 Sometimes you'll hear a TH sound on them, like air. Air. It's tricky for me to do. Air. I say air. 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 So feel free to gesture with me. Air. To be honest, gesturing like this, it might feel silly, but it's going to help you remember far better than just looking at the word. Your muscles are going to remember. It's muscle memory. There's a method to all this madness. Well, madness. Air. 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 Ann. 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 There's kind of a W sound there, isn't there? Ann. Air. Ann. Air. Ann. Fo. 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 Ann. Air. Air. Fo. Ann. Air. Air. Ann. Fo. Glè mhath. So if we leave it at that, that's really a little bit in our minds. Started to set it in our minds a bit, but a story is going to help us remember it. So let's enjoy a wee story real quick. Okay, glè mhath. Glè mhath. Glè mhath. So. Okay, ma-thà. Taigh. Taigh. Seo. Seo taigh. Seo taigh. Seo taigh. Seo taigh. Ah, taigh brèagha. Taigh brèagha. A bheil, a bheil an taigh brèagha? Tha, chan eil. Tha, tha. Right answer. My artwork is always beautiful. Tha. Tha an taigh brèagha. An taigh. An taigh. Tha an taigh brèagha. Seo taigh brèagha. A bheil, a bheil an taigh mòr no beag? Mòr no beag? Mòr? Mòr. Let's go with mòr. Mòr. So, mòr. Tha an taigh, let's put mòr up here. Mòr. Tha an taigh mòr. Tha an taigh mòr agus brèagha. Glè mhath. Glè mhath. All right. An taigh. Tha an taigh. Agus tha cat. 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 Seo, seo cat. Cat. Tha cat. Tha cat air an taigh. Tha an cat. Cat. An. Tha an cat air an taigh. Ceart. Ceart. Sin ceart. Sin. Sin ceart. Sin ceart. Tha an cat air, tha an cat, cat air an taigh. Tha an taigh mòr. Ach, ach, remember ach, ach, ach tha an cat glè, glè mhòr. Quick timeout. Let's look at this. Glè mhòr. Glè mhòr. This is mòr. It's our word mòr that we know, meaning big, but it's a little different. It has an H at the beginning, MH, which makes a V sound. Mhòr. Glè mhòr. Glè mhòr. This is called lenition. When an H jumps in, you'll probably encounter this word lenition. All it means is that it softens the beginning of the next word to make it easier to say. It's kind of weird, it takes some getting used to, but you won't really have much of an issue with it after a while. It'll just become natural, okay? The more you hear it, the more you see it, the more you understand the meaning underneath the phrase, the more it'll just be instinctual for you. It'll be no problem. I promise. All right. Tha an cat glè mhòr. Tha an taigh mòr. Tha an cat air an taigh mhòr. Air, air an taigh mhòr. Dè, dè tha air, air an taigh mhòr? Dè, dè? Cat. An cat glè mhòr. Yeah. Ceart. Sin, sin ceart. Tha cat, tha cat glè mhòr. Tha cat glè mhòr air an taigh mhòr. Kind of rhymes, doesn't it? Yeah. Well, it's the same sound, so it wouldn't really be rhyming, but yeah. Tha an cat, tha an cat, cat mhòr air an taigh mhòr. Glè mhath. Glè mhath. A bheil, a bheil an cat anns, anns, anns anns an taigh mhòr? Chan eil. Chan eil. Na bi gòrach. Na bi gòrach. Càite. Càite. Bheil. Càite bheil an cat? Càite? Air an taigh mhòr. Sin ceart. Glè mhath. Glè mhath. A bheil an cat anns, anns, anns an taigh mhòr? Chan eil. Na bi gòrach. Tha an cat air, air, air an taigh mhòr. Yeah. I mean, tha e follaiseach. Tha e follaiseach. Seo an cat glè mhòr. Seo an taigh mòr. Tha an cat air an taigh. Tha e follaiseach. Duh. By the way, if I'm going a little too fast, feel free to pause, go back, do what you need to do. Make this lesson useful to you. All right. Okay. Tha an cat air an taigh mhòr. Agus dè tha anns, anns an taigh? Dè, dè? A bheil, a bheil, a bheil A bheil llama? A bheil llama anns an taigh? Chan eil. Na bi gòrach. Na bi gòrach. A bheil, a bheil, a bheil T-Rex anns an taigh? T-Rex? A bheil T-Rex anns an taigh? Chan eil, chan eil, chan eil. Na bi gòrach. T-Rex ann an taigh? Pff. Yeah, uh-huh. Chan eil an taigh glè mhòr. Chan eil. Tha T-Rex glè mhòr. Glè mhòr. Chan eil an taigh glè mhòr. Chan eil. Chan eil. A bheil, a bheil rhinoceros? A bheil rhinoceros anns an taigh? Pff, chan eil. Tha iasg ann. Iasg. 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 Looks like a goldfish. Blasta. Tha goldfish blasta. Pretzel goldfish, especially. Oh, blasta. Iasg. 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 Tha cupa tì blasta cuideachd. Blasta, blasta. Okay. Tha iasg anns an taigh. Tha iasg anns an taigh. Tha e follaiseach. Yeah, I mean, where else is a fish gonna be? In the ocean? In the river? Mm-mm. Anns an taigh. Anns an taigh. Tha e follaiseach. Okay, tha iasg anns an taigh. Tha iasg anns an taigh. Okay. Ooh. Agus. Well, mionaid. One minute. A bheil an t-iasg A bheil an t-iasg. Quick time out. So I've been pointing out the different ways to say the, right? We have one here, we have one here. There's a couple ways in Gaelic, and they just take some getting used to. No big deal. Iasg by itself is a fish. In English, we put the letter A in front of it, right? A fish. Gaelic, it would just be fish. And it means a fish. Just like any fish. Just a fish. There is a fish in the house. When we put an and then the T here, it becomes the fish. A fish is iasg. The fish, an t-iasg. That ch, ch sound is the TI here. Yeah. These sounds will become second nature to you. You just need to hear them hundreds, thousands of times. Repetition is the key. That's the secret to all this. Repetition, hearing and reading things that you understand already, it's like magic. It gets you thinking in Gaelic, and then it just magically comes out when you speak and write. Takes some time, but it does. Glè mhath. Glè mhath. Okay. A bheil an t-iasg fon fon taigh? Chan eil. A bheil an t-iasg air an taigh? Chan eil. Chan eil. Chan eil an t-iasg air an taigh mhòr. Chan eil. Chan eil. Na bi gòrach. Na bi gòrach. Càit a bheil, càit a bheil an t-iasg? Tha an t-iasg anns an taigh. Anns an taigh. Agus tha an cat ag iarraidh, ag iarraidh, tha an cat glè mhòr, glè mhòr. Tha e ag iarraidh an èisg. Iasg blasta. Tha mi ag iarraidh an èisg. From the perspective of the cat. I don't eat meat, so I wouldn't want the fish, but the cat would. Tha an cat ag iarraidh an èisg. Tha an t-iasg blasta. Glè mhath, glè mhath. Nicely done. I'll see you in the next video.